Dosa block ni BAC chairman Jirendra Reang ni samung kaham tangmano nukjagwi Kanchanpur SK Saranthum ADC village ni Tipra Motha ni primary committee ni president Tipra Motha ni yak yakarwi IPFT ni bana romkha, IPFT ni yak romkha. Bini logi o khungdok nukhungni khorok 16 voter Tipra Motha yakarwi IPFT ni bana romkha. Nainaidi chini mangpili o. Tisa long live. Long live, long live. IWFT long live. Long live, long live. Tipra Motha yakarwi phainaino chwng khabai khumbai lamsao. Lamsao, lamsao. Tipra Motha yakarwi IPFT o bana rom phainaino chwng khabai khumbai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Hambai. Hwnkhe nini mung le puila nini mung sasara ma? Upendra Reang. Upendra Reang ne? Acha, nwng twi party ni huiteo phaimi? Tripura Mothani tao primary ni president ang. Tripura Mothani primary committee ni president. Primary committee ni president. Oh, buktwi Gausobani? Sakan Sirmun Gausobani. Sakan Sirmun ne? Hwnkhe nini twidulmo bai khe tini o bwsa jona oro tini o IPFT ni bana rom hala? 16 jona voter, hwnkhe 15 jona voter, hwnkhe chwng soi poribar. Tamo tini jora o. Acha, nwng man bo ya tini aswk nwng Tipra Mothani primary committee ni president wngphi tongmano, yak bera ya tini nwng IPFT o kwmang bai ma phai? Abono chwng prai der bosor twi le Tripura Motha sorkar, ADC sorkar twi biye naikhe naimi, ADC je land, Tripura Motha khe bo hinyo Greater Tripura, hinkhe chini ADC abo IPFT khe bo hinyo chwng khe Tripura land khe ba tei bai ba twi tongkhe mo, Greater Tripura no le chwng asa maya khe hiye bortoman sorkar wngphi tongphi ba BJP IPFT niye abono chwng dirgo bwskango pho chwng chanai nwnai ni haba kha khe bo, aro tre kha bai khe bo chini jati unnoti man bo epho chwng chini Sakan Sirmun Gausoba no chwng bo Tripura Motha o tongye le lama kwi ma nana siya twi o pho pari mai thok khe ma tong man bo epho tini ang borok si chini IPFT ni matang o sorkar no rutugwi ma phai kha chwng. Bwskang rok le tere phaithok de wngnang Gausobani? Borok tongnai chini Sakan haduma to bodi kheno chwng. Ang primary committee ni president wngya joto no tini sole mai biya chwng arpho bwskango chwng bodi bodi khe sa tongma bangma tongo arpho bwskango chwng haba lanai chwng no. Ang primary committee ni president Mothani wngya ta arpho IPFT o phaimano. Acha, Tipra Motha aswk din sorkar brang wngya phano borsa lai tha. Aboni bisingo nwng primary committee ni keha president moding yo Tipra Motha ni dilek ma ma samung ta phiya la nang Gausoba o? Chini haduma o le ta on jora le chwng ang je sirukmani jora le primary committee ni president wngye mungha pho samung tangmai mo male khe khle nukya kho khe sadharan samai no bo chara pha phungsi ADC ni agriculture ba agriculture ni sasu riyamo ma bo chuk se chwng nuk tongkho. Aska sa hindi no chini Sakan Sirmun ni chini Tipra Mothani primary ni president bini twidulmo bai kheye, mung khe Upendra Reang, bung Tipra Mothani primary committee ni wngye president wngye samung tangye tong. Khe bung dirgo der bosor Mothani tangmung twimungno naiye bung Tipraland, Greater Tipraland ni habano hamyagwi bung je tang puila o bol mchiye je thangmo, ta o bung bichar khe naiha der bosor ma bisingo khe naimi boro o, bung Tipra Mothani je issue abono kunu din puron wngya hinwi bini khaphang buima bai khe khaphang pherogye tini IPFT ni tre waiha IPFT, bung swkango IPFT tongo. Aripho de bung bibinno chokranto o IPFT yakarye Tipra Motha o re thangha, ajang phano bung leadership wngwi no parani, Saigar parani primary ni president wngwi bung yakmar twiwi tangha. Yakmar twiwi tangnai, tangmo wngwi o lainai ADC nirbachon o bini center rok vote bang khe phano bung pai riha. Aripho tabuk bungno chwng mai bari khe khakchangmo. Bini twidulma bai bwskango chwng Saikar parani je vote center o chwng bang khe tre waiha pai phinai hinwi chini khaphang bini sakao asa kheo mung tangnai. Aro wngwi bini netritwo phaimo total soi poribar primary president ni netritwo o voter khe 15 voter. Tini Tipra Motha yakare chini IPFT ni potaka tola o phaiye romphaiha. Khakchang.